المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إن حضرت جميع مشايخنا وخصوصا بآبائنا وأمهاتنا ونبينا وسيدنا من مشايخ والأموات كلهم شيء ليلهم والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا رب زدنا علما وارزقنا فهما رب اشرح لي صدري. Kita lanjutkan pembahasan kita kitab As-Siratun Nabawi yang halaman yang sama, halaman 440. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bi'ulumihi wa amiddana bi asrarihi amin ya rabbal alamin. Abul As inda rasuli wa ba'atha Zainabu fi fidaihi. Abul As adalah salah seorang tawanan Quraisy yang mana dia adalah menantunya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu suami daripada Siti Zainab yang radhiyallahu taala anha. Ketika perang Badar dia ditawan di Madinah. Dia bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Siti Zainab mendengar bahwa suaminya Abul As tadi ditawan, akhirnya Siti Zainab mengutus orang untuk menebus suaminya. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuhillu bi Makkah wa la yuharrimu maghluban ala amrihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Siti Zainab berumah tangga dengan Abul As, Islam datang, Siti Zainab pun masuk Islam. Sedangkan suaminya masih tetap dalam keadaan kafir, musyrik, benar musyrik. Rasulullah pun ketika beliau berumah tangga di Mekah, la yuhillu bi Makkah, beliau tidak menghalalkan, tidak membolehkan, wala yuharrimu, dan juga beliau tidak mengharam. Karena apa? Karena belum turun ayat yang melarang pertikahan antara muslim dengan musyrik. Sedangkan ayat larangan tadi adalah ditemukan di mana? Di Madinah. Surat Al-Baqarah ayat 221, wala tunkihul musyrikina, ada wala tunkihul musyrikina, janganlah kamu menikahi orang-orang musyrik. Itu di Makkah, rupanya di Madinah. Makanya Rasulullah ketika Zainab berumah tangga dengan suaminya Abul As, beliau tidak menghalalkan dan juga tidak mengharamkan. Maghluban ala amri, sesuai dengan perintah beliau. Wa kana al-islamu qad farraqa baina Zainab binti Rasulillah hina aslamat wa baina Abil As bin Ar-Rabi. Ketika datang Islamlah yang memisahkan antara Zainab putri Rasulullah ketika beliau Islam dan antara Abul As bin Ar-Rabi. Datang Islam memerintahkan memisahkan pernikahan tersebut. Tapi Rasulullah
nggak menghalalkan, nggak mengharamkan apa? Belum turun ayat Al-Quran pada beliau. Nah, illa anna Rasulullah SAW la yaqdiru ayyufadhiqa bainahuma. Kecuali bahwasanya Rasulullah SAW beliau tidak tega, tidak tega untuk memisahkan Siti Zainab dengan Abul As. Faqama ismahu ala islamiha. Lalu akhirnya Siti Zainab pun beliau berumah tangga dengan Abul As, tetap Zainab dalam keadaan Islam, wa huwa ala syirki, sedangkan Abul As masih tetap berada dalam kemusyrikan. Gitu. Jadi karena belum turun ayat. Hatta hajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga akhirnya Rasulullah hijrah ke Madinah. Siti Zainab belum ikut hijrah ke Madinah. Beliau masih berada di Mekah bersama suaminya yang masih kafir. Falamma sarat Quraisyun ila Badrin, ketika orang-orang Quraisy pergi ke Badar untuk berperang melawan kaum muslimin, Abul As tadi ikut rombongan bersama orang-orang Quraisy memerangi kaum muslimin. Sarafahum Abul As bin Ar-Rabi. Akhirnya Abul As pun ikut bersama kaum musyrikin Quraisy untuk memerangi kaum muslimin. Fa usiba bil busara yauma Badrin. Maka akhirnya dia tertawan pada waktu perang Badar. Dia adalah siapa? Menantu Rasulullah SAW ditawan perang Badar. Fakana bil Madinah inda Rasulullah SAW. Nah, maka beliau berada di Madinah, yaitu berada di mana? Di samping Rasulullah SAW, karena beliau tahu ini adalah suami daripada putrinya, menantunya. Qala sallallahu ta'ala anhu wa haddatsani Yahya bin Ubad bin Abdullah Az-Zubair bin Az-Zubair an Abi Ubad. Dari sallallahu ta'ala anhu, dan telah menceritakan kepadaku Yahya bin Ubad bin Abdullah bin Az-Zubair daripada ayahnya Ubad, Anas sallallahu ta'ala anha qalat, lamma ba'atha ahlu Makkah fi fida'i usaraihim. Terpasti sallallahu ta'ala anha, ketika penduduk Mekah mengutus utusannya untuk menebus tawanan-tawanan mereka, ba'athat Zainab binti Rasulullah SAW fi fida'i Abil As bin Ar-Rabi bimali. Zainab pun sebagai istrinya, sebagai istri daripada Abul As, beliau tidak tinggal diam. Beliau pun mengutus seorang utusan untuk apa? Untuk menebus suaminya, yaitu Abul As, bimalin, dengan membawa harta atau uang, dengan membawa uang untuk menebus suaminya, yaitu Abul As bin Ar-Rabi. Wa ba'athat bihi qaladah, karena uangnya kurang, akhirnya si Zainab terpaksa beliau memberikan kalung. Uangnya kurang untuk menebus nih. Si Zainab tidak punya lagi, beliau hanya punya kalung. Akhirnya kalung beliau pun diberikan kepada utusan tadi untuk menebus siapa? Untuk menebus suaminya Abul As bin Ar-Rabi. Dibawa tuh uang dengan kalung oleh utusan tadi ke Madinah untuk menebus suaminya, yaitu Abul As bin Ar-Rabi. Laha kanat Khadijatu adkhalatha biha ala Abil As hina bana 'alaiha. Yang mana kalung tadi adalah pemberian ibunya. Siapa? Siti Khadijah radhiyallahu taala anha. Jadi ketika Siti Zainab menikah dengan Abul As, dan Abul As pun masih ponakan Siti Khadijah, oleh Siti Khadijah diberikan sebuah hadiah sebagai pertikahannya, itu berupa kalung dari emas. Masa emas asli emasnya, emas kayak sekarang, emas murni emasnya.
dibawa kalung tadi menembus suaminya. Qalat tasdi Aisyah, falamma ra'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika utusan tadi datang ke Madinah yang menghadap Rasulullah tujuannya untuk menembus Abul As, akhirnya utusan tadi menyerahkan uang dan kalung untuk menembus siapa? Abul As. Ketika Rasulullah melihat uang dan ada kalungnya, raqqa laha riqqatan syadidatan. Rasulullah merasa apa? Terkejut, tercengang melihat usaha ini membawa uang dan membawa kalung. Rasulullah ingat, ini kalau nggak salah kalung Siti Khadijah itu dulu ini. Rasulullah ingat, ini kalung pemberian Khadijah kepada Zainab sebagai hadiah ketika dia menikah dengan Abul As. Sahabat-sahabat tercengang, waduh, dan beliau pun nggak tega, ya nggak tega melihat hal ini. Akhirnya beliau waqala, dan beliau bersabda, in ra'aitum an tutliqu laha asiraha wa taruddu 'alaiha malaha faf'alu. Akhirnya Rasulullah beliau bermusyawarah dengan siapa? Dengan orang yang menawan Abul As tadi. Karena Rasulullah pun tetap beliau, walaupun beliau seorang Rasul, beliau bermusyawarah. Jadi enggak beliau ambil alih, enggak. Ya, terkumain ente. Beliau bermusyawarah dengan para sahabat-sahabatnya, terutama apa? Orang yang menawan tadi. Apa kata Rasulullah? Apabila kalian ingin melepaskan tawanan ini, lepaskanlah oleh kalian. Ya. Dan apabila ingin mengembalikan kalung dan uang ini, kembalikanlah kepadanya. Kalau tidak, ya nggak apa-apa. Apa seperti itu? Luar biasa Rasulullah ya. Walaupun itu mantu Rasulullah, tetap beliau apa? Bermusyawarah dulu dengan orang yang menawannya. Apa akhirnya? Faqalu, maka sahabat pun dan orang yang menawan tadi pun mereka berkata, na'am ya Rasulullah, baik ya Rasulullah. Fa'atlaquhu wa raddu 'alaiha alladhi laha. Akhirnya apa? Abul As tadi dilepaskan oleh para sahabat, terutama oleh orang yang menawan tadi, dan mereka kembalikan uang dan kalungnya kepada orang yang menembus tadi. Jadi enggak jadi apa permintaan Rasulullah SAW. Tetap Rasulullah pun bermusyawarah kepada para sahabat-sahabat. Sahabat menolak pun Rasulullah nggak maksa, enggak. Rasulullah nggak maksa. Seandainya mereka menolak. Nah, karena mereka pun melepaskan, akhirnya Rasulullah pun menerimanya. Ya, lepaslah Abul As tadi, dibebaskan oleh para sahabat, dan beliau setelah itu kembali ke Madinah. Cuman ada apa? Rasulullah pesan kepada Abul As, wahai Abul As, engkau permudahkan Zainab untuk hijrah. Itu saja pesan Rasulullah tadi, engkau permudahkan Zainab untuk ikut hijrah. Karena kabar istri Zainab belum hijrah, masih tinggal bersama suaminya. Itu Abul As tadi. Khuruju Zainab ilal Madinah. Keluarlah Siti Zainab dari kota menuju kota, keluar Zainab dari Mekah menuju kota Madinah. Maksudnya apa? Untuk berhijrah. Ta'ayyaha wa irsal Rasul rajulaini liyushibaha. Rasulullah mempersiapkan ya dua orang utusan untuk menjemput Siti Zainab radhiyallahu taala anha ke Mekah. Qala, berkata rawi, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad akhadha alaihi aw wa'ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzalika. Ya, ketika Abul As tadi dibebaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil apa? Seolah-olah beliau
berkata kepada Abul As, wa'ada ala Rasulullah SAW dzalika, dan Rasulullah menjanjikan kepada Abul As agar Abul As tadi ayyukhalliya sabila Zainab ilaihi, agar Abul As memudahkan Siti Zainab untuk hijrah ke Madinah. Au kana fi ma syarata alaihi itlaqihi, atau itu merupakan syarat kepada Abul As, walam yazhar dzalika minhu, tapi itu tidak nampak pada Abul As. Jadi tidak ada syarat-syaratnya, cuman permintaan Rasulullah kepada Abul As, mudahkanlah Siti Zainab untuk berhijrah, itu saja. Tidak ada syarat apa-apa. Walaupun Rasulullah SAW, dan juga tidak ada kepada Rasulullah SAW. Fa'alama ma huwa illa annahu lamma kharaja Abul As ila Makkah wa khuliya sabilahu, kecuali ketika Siti Zainab sudah sampai ke Mekah. Sampai ke Mekah nih, siapa? Abul As sudah sampai ke Mekah, dia masuk ke rumah Siti Zainab, wa khulli sabilahu, dan Abul As mempersilakan kepada Siti Zainab agar apa? Kalau engkau mau hijrah ke Madinah, silahkan wahai Zainab untuk hijrah ke Madinah menemui ayahmu. Tapi Abul As tadi enggak menolaknya, enggak mentalaknya. Beliau memudahkan, mempersilahkan pada Siti Zainab untuk hijrah ke Madinah. Ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Harithah wa rajulan minal ansar makanahu, dan Rasulullah mengutus dua orang sahabat yang bernama Zaid bin Harithah dan satu orang daripada kaum Ansar sebagai utusan beliau untuk menjemput Siti Zainab. Faqala, sabda beliau, kuna bi batni bi ajaj hatta tamurra bikum Zainab, pergilah engkau ke daerah Ajaz, yaitu perbatasan antara Mekah dan Madinah. Hatta tamurra bikum Zainab, sehingga nantinya lewat kepada kalian berdua Siti Zainab. Fatushibaha hatta ta'tiyani biha, jika Zainab melewat, temanilah oleh engkau, ikuti oleh engkau, sampai akhirnya dia bisa datang kepadaku ke Madinah. Wa kharaja makanahuma, maka dua utusan tadi pergi atas perintah Rasulullah SAW ke Mekah, itu ke kota Ajaz, untuk menjemput Siti Zainab radhiyallahu taala anha. Wa dzalika ba'da badrin bi syahrin aw syai'atin, hal itu terjadi setelah sebulan terjadi perang Badar. Jadi ketika selesai sebulan perang Badar, Siti Zainab baru hijrah ke Madinah. Falamma qadima Abul As Makkah amaraha bil luhuqi bi abiha fa kharajat tajahhaza. Ketika Abul As sampai ke Mekah, tadi akhirnya Bapak Abul As tadi mempersilahkan, menawarkan kepada Zainab, kalau mau hijrah silakan hijrah, menemui ayahmu di Madinah. Akhirnya Zainab pun bersiap-siap untuk hijrah ke Madinah. Hindun tahawala ta'arrafa amru Zainab, wallahu a'lam. Kita baca doa salawat ala hadhihi niyyah ila Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Thumma ila hadrat Abdullah wa zurriyyatihi alaihi wassalatu wassalam.
وإلى حضرات الله السلام عليكم السلام والسلام محمد صلى الله عليه وسلم كلهم شيء لا إله هو الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرات الصديق المحمد بن عباس بن طالب بن حجر رضي الله تعالى عنهم وإلى حضرات شيخ رضي الله سر ونور ضريها كلهم شيء لا إله هو الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عدد رب الرقيب صلاة ترجونا من أهل التوفيق وتبلغنا بالحضور إلى البيت العتيق وزيارة قبره وأبي بكر الصديق وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد رب الرقيب صلاة ترجونا من أهل التوفيق وتبلغنا بالحضور إلى البيت العتيق وزيارة قبره وأبي بكر الصديق وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد رب الرقيب صلاة ترزقنا من أهل التوفيق وتبلغنا بالحضور إلى البيت العتيق وزيارة قبره وأبي بكر الصديق وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم بحق الحرمين وبحق جد الحسن والحسين بلغني يا الله إلى مكة المشرفة وزمزم والمقام والمشعر الحرام والملك المنور يا عزيز يا رحمن برحمتك يا أرحم الراحمين. Kita lanjutkan ya Ihya Ulumuddin yang kita biasa halaman 324 baris ke 9 dari atas. Nah ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah apabila dia tidak mengharapkan walam yaqsid dan dia tidak bermaksud tidak mempunyai tujuan hal tersebut illa thawab ala amalihi melainkan dia mengharapkan mengharapkan pahala atas amalnya bi ilmi dengan ilmunya liyakuna lahu mithlu ajrihi agar dia mempunyai pahala seperti pahalanya orang yang belajar tadi. Walakin khadamahu tilmidz bi nafsihi faqabila khadamathu faqabila khadamtahu ya. Akan tetapi si murid tadi berhadap atau melayani ya, melayani kepada siapa? Kepada si gurunya binafsihi dengan sendirinya tanpa diminta oleh si gurunya ya. Si murid tadi melayani si gurunya dengan sendirinya tanpa diminta oleh siapa tuh? Oleh gurunya. Faqabila kadang tahu maka si guru tadi menerima pelayanannya si murid tadi. Apakah hal ini akan menghapus pahala ya daripada si guru tadi? Fanarju alla yuhbita dzalika ajrahu. Kata Imam Ghazali, maka di sini kami hanya mengharapkan agar hal ini tidak bisa menjadi tidak melebur akan pahala pahala siapa?
pahala si gurunya tadi. Enggak menghapuskan. Enggak. Karena apa? Dia sendiri tidak diminta. Adapun apabila si guru tadi meminta, ya, apabila aku di sini nanti kamu siapkan ini oleh kamu. Nah, seperti itulah. Ia akan menghapuskan pahala siapa? Pahala si gurunya tadi. Gitu. Ya, kan kadang-kadang ada. Dia mau, waduh, guru tadi meminta begini kepada semuanya begini. Itulah. Dia akan menghapuskan pahala si gurunya tadi. Tapi kalau dia tidak minta apa-apa, tidak menggugurkan pahalanya. Ya. Idza kana la yantaziruhu, apabila si gurunya tadi tidak menantikan, wa minhu, dan dia tidak mengharapkan akan hal itu. Nah, tidak menantikan, menunggu-nunggu, jangan tidak mengharapkan. Wala yastab'iduhu minhu law qata'ahu, dan si gurunya tadi tidak menganggap jauh kepada si muridnya, walaupun si muridnya tadi sudah memutuskan hubungan dengan dia, mungkin karena pindah apa tuh? Pindah alamat atau pindah tempat rumah dan sebagainya, sudah sampai jauh sehingga si muridnya tadi tidak sempat datang untuk mengaji lagi. Tetap si gurunya tadi tidak memutuskan, tidak menganggap jauh kepada si murid tadi. Andai kata dia pun memutuskan, kan kadang-kadang orang ada, ya nggak, berulang ngaji ke air Mesir, meski pindah ke Batu Madinah, mau berkah emunah. Nah, inilah, ya nggak, nah, seperti inilah yang pahala tadi hancur sia-sia. Nah, ya, hati. Wa ma'ahada, dan bersama hal ini, faqad kana al-ulama'u yuhadziruna dzalik. Maka sungguh para ulama zaman dahulu, mereka semua yang hadiruna menjaga daripada hal itu agar jangan sampai pahalanya tadi lebur atau hilang. Hatta inna ba'dahum waqa'a fi bi'rin, sehingga sebagian daripada mereka para ulama tadi yang waqa'a fi bi'rin, ada yang jatuh ke dalam sumur. Sumur. Faja'a qaumun, datanglah kaum di sini maksudnya para muridnya datang. Wa adallu hablan liyarfa'uhu, dan si kaum tadi memberikan menjulurkan hablan, tambang ke sumur tadi. Apa tujuannya? Liyarfa'uhu, untuk mengangkat si ulama yang jatuh ke sumur tadi. Diangkat, ditarik, ya, oleh siapa tuh? Oleh kaum tadi. Ketika si ulama tadi sudah sampai lagi di atas, sudah berada di atas, fahalafa alaihim alla yaqifa ma'ahum man qara'a alaihi ayatun minal Qur'an. Maka si ulama tadi bersumpah kepada mereka bahwa dia tidak akan lagi duduk bersama mereka, kepada orang yang pernah mendengarkan bacaan satu ayat daripada Al-Quran, au sami'a min hadisan, atau dia pernah mendengar satu buah hadis daripadanya. Tuh, dia bersumpah, aing moal daek-daek deui jeung marane naon? Kana sieun maena ieu geus mendengar bacaanku satu ayat daripada Al-Qur'an dan sudah mendengar bacaan itu hadis dan keluar daripadaku, maka aku bersumpah tidak akan lagi bersama mereka. Kenapa? Saking mereka hati-hatinya. Karena apa? Karena takut pahalanya tadi hilang. Karena takut pahalanya tadi mengajar. Habis bagaimana tuh? Tadi, ya enggak? Kalau dia tidak meminta, itu tidak menjadikan masalah. Dia repotnya tadi kalau dia meminta dan sebagainya. Nah, seperti itu. Ya, khifatan min ayyahdutu ajru, karena dia takut. Takut apa? Ayyahdutu, takut lebur, takut hilang ajruhu, pahala ngajarnya. Wa qala Syaqiq al-Balkhi, ya, dan telah berkata Imam Syaqiq al-Balkhi, ahdaitu li Sufyan ats-Tsauri thawban. Syaqiq al-Balkhi, aku pernah memberikan hadiah kepada Sufyan ats-Tsauri thawban, ya, satu buah baju.
faraddahu alayya. Lalu Sufyan Ats-Tsauri menolaknya pemberian hadiahku tadi. Faqultu lahu, maka aku pun berkata kepada Sufyan Ats-Tsauri, ya Aba Abdillah, wahai Aba Abdillah, lastu ana mimman yasma'ul haditha hatta taruddahu alayya. Aku ini bukan orang atau tidak pernah mendengar satu hadis pun daripada engkau. Ya enggak? Kenapa engkau menolak pemberianku ini? Ya, kenapa engkau menolak pemberianku ini? Ya, karena Ats-Tsauri tadi beliau adalah seorang ulama hadis di Madinah. Di Madinah dulu ada dua orang nama Sufyan. Kedua-duanya ahli hadis. Seandainya Madinah tidak ada dua nama Sufyan, mungkin hadisnya tadi akan hilang di Madinah. Untuk aja ada dua orang namanya Sufyan di Madinah. Satu Sufyan Ats-Tsauri, dua Sufyan bin Uyainah. Mereka adalah keduanya ahli hadis yang sangat ulung. Dia tinggal di Madinah. Ya, kata Syekh tadi, wa qala alimtu dzalika, aku tahu hal itu. Walakinna akhuka yasma'u minnil haditha, kan tetapi saudaramu wahai Syakik pernah mendengar daripadaku beberapa hadis. Wa khafu ayyalina qalbi, maka aku khawatir hatiku ini merasa lunak liyahika kepada saudaramu. Aktsara mimma yalinu li ghairi, itu lebih banyak daripada lunaknya kepada yang lain. Ya, saking hati-hatinya ulama zaman dahulu, mereka kepada hadiah pun enggak mau menerima, ya, daripada si muridnya. Pas mereka tadi berkatakan hadiah, bukan, boleh-boleh saja, sah-sah saja. Ya kan? Sebagai tanda apa? Mungkin karena ingin berkhidmat, ingin mendapatkan apa? Barokah. Boleh-boleh saja. Ya, karena kata para ulama zaman dahulu, ingat al-barokah fil khidmah. Keberkahan ada pada apa? Khidmah. Berkhidmah kepada siapa? Kepada guru. Kalau kita selalu berkhidmah kepada guru, insya Allah timbul kepada kita apa? Keberkahan-keberkahan yang luar biasa. Mungkin para bapak-bapak dulu pernah mendengar cerita siapa? Ibnu Hajar. Ibnu Hajar, beliau pesantren selama 20 tahun oleh gurunya, belum disuruh untuk ngaji. Belum aja, padahal sudah 20 tahun udah. Apa? Mas tadi, terus saja beliau apa? Bila mana bocah mau tidur, mencetin di urutan. Gurunya sudah tidur, baru dia pergi. Terus setiap malam seperti itu. Akhirnya bocah tadi apa? Timbul dalam hatinya. Aing tadi arek masangren. Aing arek ngantah murutan. Dalam hatinya tuh, akhirnya gurunya tadi tahu. Oh, besok harinya kembali, engkau mau ngaji, sekarang engkau ikut ngaji. Ketika dia ikut ngaji, ternyata dia apa? Lebih pandai daripada yang lain. Pada apa? Keberkahan itu tadi itu kepadanya. Tuh, al-barokah fil khidmah. Ya, wallahu a'lam. Jadi bapak-bapak jangan merasa tersinggung apabila disantrenkan anaknya ke sebuah pesantren, ditengok anak lain kalau dititah guru itu kia. Tuh jangan. Keberkahan kamu menumpuk kepada dia. Bahkan harus merasa senang. Anaknya tadi disuruh-suruh, merasa senang. Kenapa? Supaya kita mendapatkan keberkahan. Kan kadang-kadang ada orang tua seperti itu. Anak aing di pondok kunan digawekeun kitu kia guru-guruna. Aing aja dibawa akhirnya. Ingat, kalau seperti itu akan mendapatkan keberkahan apa-apa. Ya, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran 'aziza wa kana 'indallahi wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin wajhatu wajhiyal ladzi fatara as-samawati wal arda. Bismillahirrahmanirrahim. Nasrun minallahi wa nasrun qaribun المؤمنين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال ابن مريم
أنصار إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. تلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك السلام المؤمن الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله خالق الباري المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعيذ نفسي بالله تعالى من كل اسمه بضلعين ويبصر بعينين ويمشي بالليل ويبدس يدين يتكلم بشفتين. أصل نفسي بالله الخالق الأكبر من شر ما قام هذا من الجن والإنس وأن يحضرون أستجار وجل ثناؤه نسأل أسماءه ولا إله غيره. اللهم اجعلك في نور عليه وأعوذ بك من شرور ودير ومكر ومكيد. أسقنا ومن أراد على وتأمن الجن والإنس يا حافظ يا حفيظ يا كافي يا محيط. سبحان يا ربي وغشنا ونسلطانك ورفع مكانك. فأشهد بالله وبأسماء الله وبآيات الله وملائكة الله وأنبياء الله وبرسل الله والصالحين من عباد الله. أشهد نفسي بلا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اصلح بك التي لا تنام واكنني بكلامك التي لا ترام وارحمني بقدرتك علي فلا أهلك أنت بفضل ورجائي. يا جهة المستغيثين يا درك الهالك اكفني شر كل ذلك يطلق إلينا نهار إلا ذلك يطلق إنك لكل شيء قدير. بسم الله أرجي نفسي من كل ما يؤذي ومن كل حاسد. الله شفائي بسم الله الرحيم. اللهم رب الناس أذهب البأس اشف أنت الشافي وعافي أنت المعافي. لا شفاء إلا شفاء لا يضر ولا ألما. يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد. ارفع عني كل تعب شديد واكفني من الحج والحديد والبرد الشديد والجيش العنيد. واجعل لي نورا من نورك وعزا من عزك ونصرا من نصرك وبهاء من بهائك وضاء من قضائك ومن فراساتك وبهجا من تهيدك. يا ذا الجلال والإكرام والمواهب العظام. أسألك بك وأسألك بهذه ويدك أن تقيني شر كل ذي شر إنك أنت الله خالق الأكبر. وصلى الله وسلم تسليما طيبا مباركا به والحمد لله رب العالمين ظاهرا وباطنا وعلى كل حال يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. ولكم منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.